Oke, halo, halo teman-teman. Di video kali ini kita bakalan main FF ya seperti biasa. Dan di sini kita kedatangan senjata baru ya. Senjata barunya apa ya? Kita lihat dulu nih. Oke, aku baru lihat tuh teman-teman. Nah, namanya Woodpecker ya. Maaf kalau aku salah ya. Dan senjata ini Woodpecker menggunakan amunisi AR. Memiliki kemampuan menusuk lapis baja yang tinggi dan dikenal tepat dan mematikan. Oke, kita bakalan langsung coba aja karena gak ada di belum dirilis dimanapun, kayak ya gitulah, belum dirilis di Clash Squad, dimanapun kan belum ada. Kita bakalan coba di training aja ya teman-teman. Sebenarnya kalau ada sih ya kita cobanya di mode lain ya. Oke lah, gak apa-apa ya. Oke, dan buat kalian yang belum subscribe, aku harap kalian subscribe ya, hingga tombol merah itu menjadi abu-abu, dan jangan lupa like kalau kalian suka video ini. Oke, di sini kita bakalan cari kita full item baru ya. Semoga aja skinnya rilis katanya. Menurut aku ya si Bon kan dia lama ya teman-teman tembaknya. Iya teman-teman. Ini kayaknya di training isinya orang buat ini ya teman-teman. Soalnya butuh mengulur waktu, nanti kalau misalnya aku ngedit itu bakalan mungkin setiap hari Sabtu dan Minggu. Pelurunya Desert Eagle. Nah, mungkin segitu dulu kita reviewnya ya. Untuk menurut aku sih senjata ini kita pakainya itu mungkin guna bantunya itu kalau kita lagi ada di tower tinggi, lalu kita nggak bisa turun dan kita nggak punya medkit. Menurut aku senjata ini cocok banget ya. Kita langsung aja kita bikin lobby. Jangan lupa lobby. Oke, yang pertama-tama yang mana nih? Pistol Desert Eagle.
lah ya sekarang. Ini kalian terserah mau pakai atau ya pakai. Lalu kalian atur sensitivitas kalian ya. Utamakan lihat sekeliling kalian itu 100 ya. Jangan lupa kalau kalian ingin headshot, pertama kalian tarik ke bawah lalu ke atas dengan cepat ya. Oke, nanti kita bakalan main. Nah ini darah kita kok segini ya, apa masuk nanti full kah? Dan kalian itu gak boleh namanya kondisinya itu jauh-jauh sama coba ya. Oke. Nah, batasin seperti ini. Harusnya bisa headshot itu teman-teman ya. Keburu kita bisa. Gak apa-apa lah. Kayaknya aku saranin nggak usah pakai dendam ya. Menurut aku lebih susah. Oke. Yang kalian tarik ke bawah lalu ke atas gak bakalan headshot ya. Aku lihat tuh. Tapi sekarang yang nyariin tidak ada. Teman-teman, tetap dulu ya dia. Segitu dulu video dari aku. Kalau kalian suka jangan lupa kalian like, share, and comment. Dan jangan lupa yang paling penting adalah subscribe. Dan jika kalian ingin membagikan channel ini, alangkah baiknya kalian share. Kalian bisa share ke WhatsApp, Facebook atau ke lain ya. Dan mungkin segitu aja video dari aku ya. Kalau kalian suka ya subscribe ya. Sorry kalau ada kesalahan dan see you.